khe juta kwtal kaui ongkhorna nai tongkha ang. Ani juta kwtal da naithok kha hinwi phunukmani pho obo. Tabuk bike ni bagwi ang bazar o thangwi nai juta paina thang nai tongo. Bini rok phaina hwnkha khe juta paitwi din rang dai hor wngkha ba bini juta paina bagwi ma thang nai tongo. Omo khe waisa phuru ni video tini si upload ma khainai se iko satung kisa nukjago ah dino haiphano watwi mang watwi mang chalang suka bo kisa nukjak malang sio hwnkhe watwi phaimani. Takhai ko juta paima digi thang tongkha ang, borok ta bangno sito daily oro khe juta dogano borok bango. Aske paijago ta, hwnkhe tini khe borok bangliya. Khe tabuk khe mwnai bai malai rwkha, tei bai bo tongo. Borok ano momo charwna hwno, hwnkhe ba bai no charwna hwnwi ko, hwnkhe bo chalaina bagwi dogano hapjak tabuk khe momo chana hwnwi. Ang bo bai songwi thana hwnwi juta paina hwnwi se borok bai malai momo ma charwna nai tongo, momo kisa chalainai tabuk nai tongdi. Khe nai tongdi chamani sati rang bo juta twi no chasinai bwskango eko juta basko bo twi chanai bwskango hinwi sai phunugwi tongo ang. Finally tabuk momo sok paikha sini eko tabuk khe chasinai bukhuk koroma khe chao kha ang do ani bukhuk tormani ang bo lachiya khe dai rw video. Tei jara subscribe khai rok please khe subscribe khai rwdi. Tamjani phone colour tamjani hai kao nahala khwchwrok kosom swkang se lipstick phuljak bo se phone colour rok sa tei khe kao tang khe ang ukulukni sal chakjagwi tongma bagwi da tei ang sai manya ta. Hinkhe chwngno norok video simi nai tongo subscribe khe khaiya please khe khai rwjak baidi. Hinkhe mwnai bo chamani phunukna bo tabuk eko ang chasinai hintrwi. Ano to thoka bo hinwi singtro thoksa ani sakang bo hwnkhe tabuk hwnkha khe chabai khe eko finish. Tabuk khe baini bwsani bagwi singra rok kisa pai twlangna hinwi hor wngsuka thanani tabuk khe bai songni ang salo hati khaimani horo sogwino nai tongo. Pun bahan hana thango bo khai paiwi pun bahan chailainai hinwi tabuk khe thang tongkha bai soro chwng pun bohon songwi chawi nogo phirok phaini jat khe thana hin tongo. Haiphano ang khe torokjakna phano tongo. Saimanya ko bahai naini gina ta. Horo hwnkha hinkhe nahari bwswk watwi jora phano thasung tongo chini Khumulwngo twi bo pungya ba. Bini yango twi rok pungwi kosto wngbai sukha bo tei kheto mai rok la chini bo yang para dikholo hwnkha khe kheto twi pung tongbai khe ta. The next day. Tabuk khe watwi jorani chamung eko sokpaikha ani diporo mai chaliya hinwi nai omo chanai tongo singra rok tongbaio luchi rok tei misti rok nukma bai khena. Tabuk hinkhe chwng birani song chalaina bagwi ang eko risum rok khugwi tongo mosola tiyar khaiwi. Nukmano norok chwng tini birani watwi jora hinwi birani kisa song chalaisinai hinwi baisora haijak ang baisong nogo nobo baisong no ganti o. Wngkha birani chalaina hinwi tabuk khe mosola khugwi tongo, nai tongdi nokno ang phunuk da mano video khaiwi phunukgano je manmani phano mosola khubai khe hwnkha hinkhe birani songwi chalaisinai ta. Tabuk khe birani mairum boksai tongo bo, tabuk tiyar khaina bagwi bai ta. Bono birani mairum boksai sina phu hinwi bono naisik tongo ang khai, bwtwi khe jani design khe khaino saimaliya ang first time bwla chwngle. Hwnkha hinkhe eko mamwi songjak mwrwk tongphaio hinwi ki khobor hwnma se wari wari khe mwnwi tongkha. Tabuk khe chwng eko birani mairum no twi kutungo khiklaina nai tongo. Chwng oino mai eko manwi rwnai no mosola tamswk mo. Tejpata rwna pok thangkha aboni bagwi olo video nai se saimansi-o. Omo se bokho wari wari khe rwi tong ta mwnwi bini manwi pokma se pokjakmani se saimanya. Yang khe ko tok bahan no songna nai tongo birani bai sapulna bagwi. Thok bangma bagwi je phena kakha sai se maliya. Ang yak bai tangliya mosola phuljakni bagwi mui. Iko. Joto phulsinai. Yak bai khuiya nwng aswk bulmani. Bum phurkha. Mui se wai mui sai hwnna. Selo ang tei. Ang khe tabuk guji khe song tongo, guji kisa khachukha abagwini bagwi guji wngmang thwinai khe ang bwrwi khaikhe. Asibadi bo songmani. Mwkhang se kaya, ha, ha. Hinkhe iko mui rok mungkha, hinkhe birani mai bo mungkha, tini video aswk tin chwla.